KHUNTO ezije autoridade judisiáriu aselera prosesu kazu prende osan 100.000 resin iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato fulan tolu liubá. Relasiona ho autoridade seguransa ne'ebé prende osan ho montante 130.000 iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, iha tersa-feira loron 4 fulan Outubru tinan ne'e, tanba la kumpre rezolusaun governu tinan 2009, artigu 2, kona-ba bainhira sidadaun ida atu lori osan ho montante liu 10.000, sai husi aeroportu ka fronteira sira, tenke hetan autorizasaun husi alfándega, ba motivu husi osan refere. Maibé prosesu ba kazu tentativa lori osan sai ba rai-liur husi membru partidu KHUNTO ne'e la la'o. Tanba ne'e, Luis Roberto husu ba parte kompetente atu aselera prosesu kazu refere. Partidu KHUNTO ninia ema sira ne'ebé maka ami-nia partidu KHUNTO ninia ema sira ne'ebé foin daudauk foti osan atu atravesa iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nian ne'e. Husu para atu ninia prosesu ne'e la'o lalais to'o ne'ebé ona, halo nu'usá para prosesu ne'e aselera uitoan. Ita labele trava demais kazu ida hanesan ne'e. Antes ne'e, Prokuradór Jerál Repúblika hateten, Ministériu Públiku sei garante imparsialidade ba prosesu kazu tentativa lori osan 100.000 resin ba rai-liur. Adérito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.